Ma filmin sind praegu. Ma tean, et sa filmid. Äge, aine. Kas ma pean veel mingeid nõmedaid asju tegema? Jaa. Okei, aga see sobib, sobib. Jaa. Aga... Pärast YouTube üles ja Bikeri foorumisse. Meef, kas sa oled jälle gei või? Sa peaks mu bluusi nägema. See on gei bluus. Oh jaa. Jaa, palju õnne sul.